Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tau ob peb hnub no tsis tau khoom los mus ua ka tus xam di rau peb tau saib lawm. Kuv thiaj li tau los mus hais ob peb zaj dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog ua ntej xwb. Hnub no kuv yuav rov qab los mus ua ka tus xam di. Ob peb hnub no hauj lwm los kuj sib zog lawm thiab ces kuv yuav rov qab los mus ua ka tus xam di rau peb tau saib. Ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm caum kuv nyiam saib kuv cov ka tus xam di, hnub no rov qab los peb mus saib dab neeg, hais txog dab neeg ka tus xam di los yog movie xam di dua. Nej tsis txhob rawm maj poob siab hais tias yog ua li cas tau ib ntus no kuv ho tsis ua ka tus xam di rau peb tau saib lawm. Vim rau qhov hais tias tau ob peb hnub no kuv tsis tau khoom kiag li ces cov nplej caug los kuj siav siav lawm thiab, thiaj li tau mus nrog poj niam hlais nplej lawm. Tau ob peb hnub no kuj muab nplej hlais tas lawm ces hnub no kuv yuav rov qab los mus ua ka tus xam di rau peb tau saib dua. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis txhob rawm maj mus qhov twg, ob peb hnub saum ntej no xwb ces kuv yuav los tso cov ka tus xam di los yog movie xam di rau peb tau saib ua kev lom zem dua lawm. Kuj ho thov zam txim ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ho caum kuv ua ntu zus los. Qhov uas kuv tsis tau los mus ua ka tus xam di no vim yog ua li kuv hais ntawd hauj lwm ntau ntau thiab thiaj li tsis tau los mus ua ka tus xam di rau peb tau saib lawm xwb. Hnub no zoo siab ntau tau rov qab los nyob hauv vaj hauv tsev ces yuav rov qab los ua ka tus xam di rau peb tsoom phooj ywg sawv daws rov qab tau los saib ua kev lom zem dua. Cov movie xam di uas kuv yuav ua tom ntej no mas yog ib co zoo saib thiab lom zem heev. Cov phooj ywg sawv daws tsis txhob rawm maj mus qhov twg los peb mus saib dab neeg xam di los yog ka tus xam di ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Tau ob peb hnub no ntshe nej tsoom phooj ywg sawv daws twb tos tos, cov tsis tos los ntshe twb tsis tos tu siab tag lawm. Tab sis mas kuj yog hais tias tsis muaj sij hawm, kuv yeej xav los mus ua ka tus xam di rau peb tau saib kawg nkaus li, tab sis mas kuj yog hais tias tsis tshua muaj sij hawm los mus ua thiab, thiaj li tsis tau los mus ua, tsuas yog muaj sij hawm me me los mus hais dab neeg me ntsis rau peb tau mloog xwb. Ces hnub no lawm tos kuv yuav los ua cov ka tus xam di, vim rau qhov ua hauj lwm tas lawm ces yuav los ua ka tus xam di rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Ua ka tus xam di movie lom zem rau peb tau saib ua kev lom zem. Yog li ntawd ob peb hnub tom ntej no xwb kuv yuav rau siab ua kom tso tau rau peb sawv daws tau saib. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ho tseem caum kuv los ua ntu zus thiab. Sawv daws npaj siab saib ib ob hnub tom ntej no xwb kuv yuav tso cov movie ka tus rau peb tau saib. Ua tsaug nej sawv daws.